Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sadhâjâna pojhi untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala sè Maha Agung, sè Maha Kobâsa, sè Maha Soghi, sè Maha Lambâ', sè Maha Nèser, dâ' ka abdhina sareng ajunan. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon adhâddhiyâghi abdhina sareng ajunan sebagai ummatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èdhâddhiyâghi orèng sè iman, sè parcajâ dâ' ka kanabbhina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân èparèngè Allah Subhanahu wa Ta'ala marèngè dâ' ka abdhina sareng ajunan taufik bân hidayah untuk negghu' ajhârânna para ulama, negghu' dâ' ka ajhârânna para bângaseppo, negghu' ajhârânna para salaf, kalabân bâdâna kompolan neng arè samangkèn haul. Bhuju', sala sèttong bhuju' sè bâdâ neng dhisa ka'dinto bân haulla bângaseppona abdhina sareng ajunan. Alhamdulillah, abdhina sareng ajunan èparèngè bisa hadir neng acara samangkèn. Walaupun neng nas-panas lastarèna solat Jum'at, abdhina sareng ajunan èparèngè taufik bân hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir neng acara samangkèn sopajâ enga' dâ' ka bângaseppona abdhina sareng ajunan, sopajâ enga' dâ' ka embana abdhina sareng ajunan, bân sopajâ enga' dâ' ka abâ' dhibi' manabi abdhina sareng ajunan bhâkal dhâddhiyâ akadhi para bhujun abdhina sareng ajunan. Bhujun abdhina sareng ajunan ampon adhingghâl omor, ampon adhingghâllaghi dhunnya. Hadir abdhina sareng ajunan neng acara samangkèn, sopajâ abdhina sareng ajunan èmot bahwa abdhina sareng ajunan bhâkal adhingghâl omor. Lagghu' du malem, samènggu, sabulân, sataon, abdhina sareng ajunan bhâkal adhingghâl omor jhughân. Bân sadhâjâ makhlukka Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun malaèkat, walaupun para auliya, walaupun kaju, sadhâjâna bhâkal adhingghâl, bhâkal matèya, wa kullu nafsin dha'iqatul maut. Sadhâjâna orèng ghellâ' ka'dinto bhâkal adhingghâl omor, bân setiap orèng, setiap makhluk sè aghâdhuwân nyabâ bhâkal arassa'aghina matè, bhâkal matèya sadhâjâ. Baik ka'dinto sè manossa, baik ka'dinto sè hayawan, bhâkal matèya sadhâjâ. Cuman sè palèng penting abdhina sareng ajunan para tan-tarètan neng odi' ka'dinto kadhi ponapa kaadâ'ânna abdhina sareng ajunan salastarèna adhingghâl omor. Karena kabâdâ'ân abdhina neng kobhurân, neng bâbân tana, ka'dinto sesuai kabâdâ'ân abdhina neng attas tana. Abdhina, kaadâ'ân abdhina sareng ajunan nyaman ta' nyamanna, tèra' petthengnga, neng attas, neng bâbân bhumè dhinganu neng kobhurân, sesuai kabâdâ'ân abdhina sareng ajunan bâdâ neng attas bhumè. Tèra'an neng bâbân bhumè kalabân tèra'an ibâdâ neng attas langngè', petthengnga è bâbân bhumè kalabân petthengnga è attas langngè', è attas bhumè. Pasèra orèng sè odi'na èpatèra' kalabân ibâdâ, èpatèra' kalabân pasa, èpatèra' kalabân adzikir, èpatèra' kalabân sholawat, èpatèra' kalabân silaturrahmi, èpatèra' kalabân nyarè èlmo, èpatèra' kalabân abhâktè ka orèng seppo, èpatèra' kalabân mabhunga dâ' ka sasama orèng Islam, nèka bhâkal tèra' neng kobhurân. Tapè pasèra orèng sè mapetteng, "Inna dzulma dzulmatun yaumal qiyamah," pasèra orèng sè zalim neng dhunnya. Arasanan, bâji' dâ' ka orèng, atokaran, ngèco', narkoba, sadhâjâna èkalako neng dhunnya. "Inna dzulma dzulmatun yaumal qiyamah." Nèka zalim dâ' ka abâ' dhibi', zalim dâ' ka orèng laèn, bisa mapetteng neng arè kiyamat, mapetteng neng akhèrat, sè ka'dimma awwal akhèrat èngghi ka'dinto abdhina sareng ajunan neng kobhurân. Maka dâri ka'dinto, wahai para orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajunan iman dâ' ka Allah, iman bahwa ajunan bhâkal abâliyâ dâ' ka Allah, iman ajunan bhâkal ètanya'aghina sareng Allah, "Wa la tus'alunna yauma idzin 'anin na'im." "Innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yaumin ma'lum." Sadhâjâna orèng sè awwal bân sè akhèr, molaè dâri Nabbhi Adam bân na' potona sampè' orèng orèng sabellumma tinggal omor bhâkal èpakompola sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng bâkto sè èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajunan iman bhâkal matèya, ajunan yakin bhâkal atingghâla omor, ajunan yakin bhâkal bâdâ sowarghâ, bâdâ naraka, ajunan yakin bhâkal ètanya'aghina sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parsiyappaghi molaè dâri samangkèn. Jhâ' papadâ antara abdhina sareng ajunan sè iman dâ' ka Allah bân dâ' ka Nabbhi Muhammad kalabân orèng-orèng sè kafir. Jhâ' papadâ antarana abdhina sareng ajunan sè parcajâ dâ' ka sowarghâ ka naraka, dâ' ka orèng, èpapadâ kalabân orèng sè ta' parcajâ dâ' ka sowarghâ bân naraka. Jhâ' papadâ. Ta' kèra padâ, bhunten. Ta' kèra padâ antara orèng iman bân orèng kafir. Orèng iman, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hum khairul bariyah." Palèng bhâghussa bhumè neng muka bhumè, neng bhumè ka'dinto. Bân sedangkan orèng kafir, dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ulaika hum syarrul bariyah," orèng sè palèng jhubâ' neng muka bhumè. Ta' padâ, bhunten, antarana odi'na abdhina sareng ajunan bân odi'na orèng kafir. Maka dâri ka'dinto, wahai para hadirin, abdhina sareng ajunan kodhu nèngalè dâ' ka abdhina sareng ajunan, bahwa kamoljâ'ân abdhina sareng ajunan èngghi ka'dinto ketika neng akhèrat ta' maso' naraka, langsung maso' ka sowarghâ. Walaupun è dâlem keadaan neng dhunnya mèskèn, è dâlem keadaan dhunnya dhâddhi ulama, è dâlem keadaan dhunnya dhâddhi santrè, è dhunnya dhâddhi tanè, è dhunnya dhâddhi tokang bhâko, tapè tolak ukurra kasuksesanna orèng-orèng sè iman, abdhina sareng ajunan ketika sukses neng akhèrat, ta' maso' ka naraka, langsung maso' ka akhèrat. Nèka orèng sè sukses. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faza," dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra orèng sè salamet dâri naraka, èjhâuwaghi dâri naraka, maso' ka sowarghâ, maka orèng ghellâ' ka'dinto sè sukses neng dhunnya bân neng akhèrat. Bânnè sè sukses kalabân mobil, bânnè sè sukses kalabân sepeda motor, bânnè sè sukses kalabân pesawat, bânnè sè sukses kalabân HP. "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Bhumè ka'dinto ècipta'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ odi', bâdâ matè, bân essèna odi' sadhâjâ. Essèna odi' sadhâjâ. Napa essèna odi'? Lakè, binè, ana', kompoy, lama', aèng. Kompolan neng samangkèn ka'dinto, arè samangkèn. Nèka èpabâdâ arè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpapanas dâ' ka orèng sè kennèng panas, bân èpacellep dâ' ka orèng sè cellep, nèka sadhâjâna ujian dâ' ka abdhina sareng ajunan. Sè panas sabbhâr, èngghi sè cellep asokkor. Mangkana bâdâ sè panas nèka abdhina nèser, woi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' ponapa èngghi nas-panas nèka, mangkana èjhâuwaghi dâri panas dhunnya akhèrat. Panas akhèrat sè nganu. Amin ya rabbal alamin. Kok nyaman nas-panas ollè du'a. Tinggal sè cellep mandhâr cellep è dhunnya bân neng akhèrat jhughân. Sè panas è dhunnya malar moghâ èjhâuwâghina panas dâri akhèrat. Para tan-tarètan. Nèka tolak ukur suksessa orèng iman. Ta' padâ bhunten orèng-orèng kafir. Manabi orèng kafir ka'dinto suksessa, manabi sabulân ollè gaji 30 juta, sukses. Sukses manabi dhâddhi pemimpin, sukses. Nèka sukses orèng kafir. Ta' parcajâ dâ' ka akhèrat, ta' parcajâ dâ' ka alam kobhur, ta' parcajâ dâ' ka Allah. Mangkana nèka suksessa orèng kafir. Mon bâtèna 30 juta tiap bulân, 20 juta tiap bulân, sukses. Andi' ana', andi' gelar, andi' ana' pas agelar doktor, profesor, sukses. Andi' roma tingkat tello', sukses. Nèka ghâbâyân orèng kafir. Nèka kasuksesanna orèng kafir. Tapè kasuksesanna orèng iman, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Nèka kasuksesanna orèng iman. Nèka kasuksesanna abâ' ommaddhâ Nabbhi Muhammad. Nèka kasuksesanna abâ' orèng sè yakin dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè salamet dâri naraka, sè maso' ka sowarghâ. Nèka sukses. Karna dhunnya nèka ujian sadhâjâ. Para tan-tarètan, bâdâ orèng ujian sakola SMP, SMA, napa sakola SD sanèka. Ngèbâ mobil bhâghus, kalambhi bhâghus, Ro'oman, mènnya' ro'om, èkawal bi' ajudhâna maso' ka kellas, dâpa' ka kellas èberri' kertas ta' onèng sè ajâwâbhâ. Ongghâ ta' ongghâ? Ongghâ napa enten? Andi' mobil? Ongghâ napa enten? Andi' sepeda motor bânnya'? Ongghâ napa enten? Amènnya' ro'om sebelum maso' sakola? Ongghâ napa enten? Bâdâ na'-kana' asepedaan kellas sala cèng-ngècèng kalambhina, sandhâlla rop-teporop sala, ollè ngènjhâm, maso' ka kellas, èberri' kertas, èjâwâb kabbhi kalabân bhendher, juara napa enten? Mèskèn? Padâ bi' nèka para. Pabânnya'èn romana, pabânnya'èn HP-na, pabânnya'èn sadhâjâna, ta' bisa ajâwâb neng akhèrat. Napa jâwâbânna neng akhèrat? Kalakowan abdhina sareng ajunan è dhunnya. Ta' abhâjâng, ta' apasa Ramadan, ta' azakat, ta' hajji manabi mampu, ta' nèser ka tatangghâna sè mèskèn, ta' nèser ka la-bhâlâna sè mèskèn, tebbhâ' kabbhi orèng èkamoso, èkabâji'. Pabânnya'èn romana. Tapè bâdâ orèng mèskèn, èparèngè obâng asokkor dâ' ka Allah, taghâdhân obâng sabbhâr dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, andi' ana' èdidik kalabân bhâghus, andi' ana' èpangartè aghâma, andi' ana' èpangartè èlmo, andi' ana' èpangartè Al-Qur'an. Dinah la ta' rapa jâ' orèng tang ana' rè ta' cerdas, tadina tang ana' jâ' ta' èkoca'aghi pènter bi' rèng-orèng. Dinah tang ana' ta' andi' ghellar, tapè tang ana' maso' dâ' ka ayatta Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab." Orèng sè cerdas mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alladzina yadzkurunallah." Sè onèng adu'a sabellum tèdung, sè adu'a jâgân tèdung, sè du'a sabellum ngakan, sè du'a, sè onèng adu'a salastarèna adhâ'âr, sè ngaonèngè carana ngormatè para ulama, sè ngaonèngè ngaghungaghi para ulama, sè andi' tatakrama dâ' ka para ulama, sè andi' tatakrama dâ' ka para auliya, sè andi' tatakrama dâ' ka sè lebbi seppo, sè nèser dâ' ka nèng ngodâ, ana'na abdhina ka'dinto tamaso' orèng sè cerdas mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladzina yadzkurunallah, alladzina yadzkurunallah, alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina adzabannar. Orèng sè cerdas, orèng sè pèkkèrra faqina adzabannar. Dâ' remma sakèrana abâ' dhibi'na salamet dâri naraka. Nèka pèkkèrra para tan-tarètan, mabâdâ haul. Nèka sopajâ abdhina sareng ajunan ghâbây sango neng akhèrat. Hadir ka haul, èghâbây sango neng akhèrat. Mabâdâ molod, persiapan molod. Oh, subhanallah, abdhina sareng ajunan karè 2 bulân maso' dâ' ka bulân sè sangat molja. Bulân molodda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng manabi kerrong dâ' ka Nabi Muhammad, para tan-tarètan, 2 bulân dâri samangkèn ampon aressa'aghi haul, aressa'aghi molod. Kerrong dâ' ka molod, bânnè kerrong ka berkat, tapè kerrong dâ' ka mahallul qiyamah, kerrong dâ' ka sholawat, bân arè maos sholawat, bân detik maos sholawat, èkakerrong molaè dâri samangkèn, èkalebur molaè dâri samangkèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka para tan-tarètan, manabi abdhina sareng ajunan neng dhunnya, ka'dinto la karan tola' okor kasuksesan abdhina sareng ajunan, èngghi ka'dinto ketika neng akhèrat jhâu dâri naraka. Allahumma sholli ala Muhammad. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, abdhina sareng ajunan èparèngè jhâlân bânnya'. Èparèngè jhâlân bânnya' abdhina sareng ajunan para tan-tarètan untuk maso' dâ' ka sowarghâ, jhâu dâri naraka. Bânnya' Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' jhâlân dâ' ka abdhina sareng ajunan, èpabâdâ nèka, èpaberri' nèka. Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala aberri' ghânjhârân dâ' ka orèng sè nanem bhâko. Orèng sè atanè èparèngè ghânjhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asalkan orèng ghellâ' ka'dinto endâ' nas-panas, wa tapè ajâgâ bhâjângnga, ajâgâ kawâjibhânna, nyarè nas-panas engko' dinah la neng nas-panas, yang penting engko' ollè halal. Thalabul halal faridah ala kulli muslim. Bân dhâbuna Ibrahim bin Adham, "Madillatun fi thalabil halali, wajaba, wa madillatun fi thalabil halali, aujabat shahibaha al-jannah." Pasèra orèng sè endâ' lesso, sè endâ' nas-panas, asalkan ta' tingghâllaghi apa, ta' tingghâllaghi bhâjâng. Orèng kèng nyarè parkara halal, orèng kèng nyarè parkara sè halal, sè ollè èdhâ'âr, ngèngonè binè, ngèngonè ana', endâ' nas-panas, endâ' lesso. Maka orèng ghellâ' ka'dinto dhâbuna Sayyidina Ibrahim bin Adham, bhâkal maso'a sowarghâ kalabân nyarè halalla. Karna nyarè halal tamaso' ibadah. Sebagaimana abdhina sareng ajunan, ibadah apasa, ibadah adzikir, ibadah maos Al-Qur'an, ibadah silaturahmi, tapè nyarè bhârâng halal, nyarè rejekkè halal, ka'dinto tamaso' ibadah. Tamaso' ibadah. Tapè jhâ' sampè' nyarè halal, nyarè rejekkè, terro padâ bi' orèng kafir. Nèka wanti-wanti. "Fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' sampè' abdhina sareng ajunan lebur, takerjhot, kasambu' dâ' ka romana orèng kafir. Jhâ' sampè' abdhina sareng ajunan kasambu' dâ' ka ghâjâna orèng kafir. Rasulullah ka'dinto para tan-tarètan, kadhârinna ta' lebur dâ' ka orèng kafir. Kadhârinna ta' terro padâ bi' orèng kafir. Asyura apasa akadhi lagghu' ka'dinto. Èsunnattaghi lagghu' napa? Apa? Apasa. Tangghâl 10 Muharram. Allahumma sholli ala Muhammad. Maso' Rasulullah dâ' ka Mekkah, dâ' ka Madinah, ngatèla orèng Yahudi apasa sadhâjâ. Èparèksanè sareng Rasulullah, "Arapa bâ'na ma' apasa kabbhi?" Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Arapa bâ'na ma' apasa?" Ngatèla orèng ketika entar ka Madinah, Rasulullah nèngalè rèng-orèng apasa. Nèngalè rèng-orèng apasa, dhâbuna Rasulullah, "Arapa bâ'na ma' apasa?" Èjâwâb kalabân rèng-orèng sè apasa ghellâ', "Ya Rasulullah, ka'dinto 10 Muharram, Asyura. Najjallah fihi Musa, wa aghraqa fihi Fir'aun." Ya Rasulullah, abdhina ka'dinto apasa polana enga' ngaholè. Dhâddhi haul nèka bânnè neng Banyumas malolo. Haul molaè dâri lambâ' bâdâ ampon para tan-tarètan. Kèng bentun haul laèn, haul lambâ' apasa, mon samangkèn cora' èpaghemmet nèka jâjâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' haul, haul nèka enga', maènga' ka bângaseppo, maènga' ka bâ'-lambâ'. Lambâ' sè bâdâ neng Madinah ka'dinto mabâdâ haul jhughân. Apa haul? Apasa kabbhi. Neng Asyura mabâdâ haul, tangghâl 10 Muharram haul. Apa haula? Maènga' dâ' ka Nabbhi Musa polana èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedangkan Fir'aun èpakèrèm sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èhaulèn tiap taon, ka'dinto. Tiap taon èhaulèn sareng rèng-orèng neng Madinah, termasuk Yahudi sareng. Kalabân apasa? Rasulullah adhâbu, "Ana ahaqqu." Engko' lebbi berhak amolja'aghi Musa daripada bâ'na. Karena sobung sè lebbi berhak amolja'aghi para nabbhi, para auliya lebbi daripada orèng-orèng sè iman. Mon bâdâ orèng iman ta' amolja'aghi nabbhi, ta' amolja'aghi para auliya, ta' amolja'aghi bângaseppo, berarti nèka ghi' parlo imanna tegghu ghâllu. Bâk-abâk nèka. Karena dhâbuna Rasulullah, sè lebbi berhak amolja'aghi Nabbhi Musa èngghi ka'dinto orèng-orèng sè iman. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akhèrra sareng Rasulullah èpakon asiyam. Para sahabat èpakon asiyam tangghâl 10 Muharram. Bahkan Rasulullah adhâbu, "Qila ya Rasulullah, wa kaifa bi siyami Asyura?" Rasulullah, ponapa ghânjhârânna orèng manabi apasa neng tangghâl 10 Muharram ka'dinto, ya Rasulullah? Dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kaffaratun limis sanah." Bisa menghapus dusana sataon. Ajunan sè 1441 nèka, sè samangkèn kan 1442. 1441 nèka saponapa kalè arasanan orèng? Hah? Saponapa kalè nèngalè parkara haram? Saponapa kalè aghândhâk? Tapè sadhâjâ ka'dinto èhapus sareng Allah, insyaallah, kalabân apasa lagghu' neng 10 Muharram. Malar moghâ èparèngè taufik untuk apasa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ dusa sè taon bâri' èkalakonè, nèngalè haram, arasanan, ghândhâk, neng atèna pegghel ka sèttong orèng. Nèka sadhâjâ èhapus sareng Allah kalabân apasa saarè lagghu' 10. Malar moghâ èparèngè taufik sareng Allah. Bâgiyân sè ako-lako nèka mandhâr èparèngè taufik untuk apasa lagghu'. Amin ya rabbal. Taufik terro apasa, ta' temmo bânnya' sè amin. Coba pon marèn. Mandhâr moghâ hajji sadhâjâ. Bângarèng ya. Apa lè? Mandhâr moghâ èparèngè taufik untuk apasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Punten para tan-tarètan, èman, èman. Bahkan Rasulullah ka'dinto Sabellum makon ommaddhâ onto' apasa Ramadan, nèka ommaddhâ Nabbhi Muhammad èpakon apasa neng Asyura. Kadhârin pentingnga Asyura, kalabin bânnya'na, kadhârin bânnya'na ghânjhârânna Asyura, sampè' Rasulullah neng Mekkah ka'dinto, sabellum pinda ka Madinah, ommaddhâ Nabbhi Muhammad ka'dinto, sahabat-sahabaddhâ Nabbhi Muhammad, nèka èpakon apasa neng arè Asyura, èwajibbhâghi. Baru kapan la toron ayat Ramadan, baru sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èpakon apasa neng Ramadan, neng Asyura cuman èsunnata, èanjurraghi. Kodhurin rajâna ghânjhârânna neng Asyura. Tapè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta' kasokan, bhunten, apasa neng Asyura bisaos. Arapa? Engko' ta' padâ bi' terro apasana bi' Yahudi. Orèng Yahudi apasa neng tangghâl 10 Muharram malolo. Engko' kodhu apasa teng tangghâl 9. Anapa? Polana ibâdâ ta' terro padâ bi' ibâdâna orèng kafir ibâdâ kèya, apasa kèya, andi' haul kèya. Tapè ta' terro haulla Nabbhi Muhammad padâ bi' haulla orèng kafir. Ta' terro pasana Nabbhi Muhammad padâ bi' pasana orèng Yahudi. Nèka pasa, para tan-tarètan. Dâ' remma mon pas sampè' kalambhi. Ma' pas bisa ana'na orèng Islam. Kalambhina padâ bi' kalambhina orèng kafir. Kalambhina orèng kafir ta' adhung-kodhung. Kalambhina orèng kafir mokka' aurat ato'-kato'. Orèng Islam sè iman dâ' ka Rasulullah, sè iman dâ' ka Nabbhi Muhammad, kalambhina padâ bi' orèng kafir. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabbhi Muhammad ta' terro padâ pasana, asèyemma kalabân pasana orèng kafir. Ma' pas bisa orèng Muslim, ma' pas bisa zaman samangkèn ommaddhâ Nabbhi Muhammad, bânnè ghun pasa. Hatta dâ' ka kalambhi padâ. Hatta dâ' ka oca' padâ. Sampè' dâ' ka ghâjâ padâ. Bâdâ orèng, ana'na orèng Islam, ta' osa bânta neng kamma, neng daerah sekitar ka'dinto. Ternyata bânnya' ta' maca Al-Qur'an. Ana'na orèng Islam ta' onèng maca Al-Qur'an. Napa bhidhâna kalabân ana'na orèng kafir, sampèyan? Hah? Ana'na orèng Islam ta' onèng dâ' ka sejarana Nabbhi Muhammad, pasèra rajina Rasulullah, pasèra pottrana Rasulullah. Napa bhidhâna kalabân ana'na Yahudi bân Nasara bân ana'na orèng Kristen? Ana'na orèng Islam adhândhân padâ bi' dhândhânna orèng kafir. Napa orèng kafir? Èbeddhâ'in sampè' tèra'na pencan samangkèn sè èkoca' glowing-glowing kassa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâbâdâ Sayyidatuna Fatimatuz Zahra, orèng binè' partama kalè maso' sowarghâ, aglowing. Bâbâdâ Sayyidatuna Khadijah, raji sè palèng èkacintaè sareng Rasulullah, aglowing. Bâbâdâ raji-rajina Rasulullah sè sebbhuttaghi sèttong sè aglowing. Ma' pas bâdâ samangkèn orèng Islam aglowing kèya, adhân-dhândhân. Ta' andi' lakè otabâ adhân-dhândhân bânnè nyadhân lakèna. Mon ka pasar aglowing, ka mantan aglowing, kabbhi aglowing. Nyadhân lakèna ta' aglowing sakalè, teng-petteng. Bânnè ghun aglowing, aglowing. Aglowing nyadhâna petteng. Anèng mon kalowar ka pasar, ka mantan, adhândhân, tèra', aglowing kabbhi. Ghâjâna sèra? Wallahi ghâjâna orèng kafir. Wallahi ghâjâna orèng sè ta' ngartè ka aghâma. Ghâjâna artis sè ta' atoma, ghâjâna artis-artis sè ta' kennal dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè manabi ghâjâna raji-rajina para ulama, para auliya sholihin, Sayyidatuna Nafisah Al-Hasaniyah, ghuruna Al-Imam Syafi'i, Rabi'atul Adawiyah, ghuruna para ulama neng zamanna, adâ' sè nga'en ka'dinto. Maka adhândhânna, adhândhân untuk lakèna. Karena adhândhân untuk lakè, sè cabeddhâ, sè sabâ' neng ka'dintona, ka'dinto ghânjhârân ibâdâ rajâ untuk Allah èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan Rasulullah adhâbu, "Ayyuma imra'atin tatayyabat liyajida rihahal ajnabi fahiya zaniyah." Naudzubillah summa naudzubillah. Mon bâdâ orèng binè' om-ro'om sopajâ èsèyom bi' rèng lakè' bânnè mahramma. Laèn, bâdâ rèng binè' aro'om-ro'om sopajâ abhâjâng, atarawiya, entara ka pangajiân along-polong bi' nè'-binè' sè laèn, ma' lè ta' ghu'-gerghu'ân sè neng pèngghir kassa'. Laèn. Tapè nèka entar ka pasar. Anu apa? Om Ro'om. Amènnya' entar ka pasar Om Ro'om. Anu napa ka pasar Om Ro'om? Sè la andi' lakè. Tarèng malè padâ èsèyom bâuna kalabân orèng-orèng sè fahiya zani. Nèka padâ bi' orèng dusana dingano neng akhèrat èpapolong kalabân orèng-orèng sè ngalakonè kajhubâ'ân neng dhunnya akhèr, neng dhunnya. Naudzubillah, summa naudzubillah. Karena abdhina sareng ajunan ta' harus bhidhâ kalabân orèng Islam andi' cara dhibi' ibadah. Kasuksesanna orèng Islam ta' padâ kalabân kasuksesanna orèng-orèng ka'dinto. Malar moghâ abdhina èparèng taufik bân hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèmodhâna polè, ngèmodhâna polè. Lagghu' napa? Apa? Mangkana karena Asyura ka'dinto para tan-tarètan èparèngè bânnya' ghânjhârân, ta' padâ sèttong arè, ta' padâ bi' ibadah sataon, bahkan bisa menghapus dosa sataon. Mangkana neng Asyura ka'dinto para, Rasulullah adhâbu, "Man wassa'a iyalahu fi Asyura." Pasèra orèng sè majembhâr rejekkè dâ' ka binèna, ka kalowarghâna. Jhâ' karo pangakan tempe lagghu' binèna. Jhâ' karo pangakan tahu rajina lagghu'. Palèng bhunten ajâm, palèng bhunten dhâghing, palèng bhunten poko' parèngè sè lebbi lagghu'. Papanyaman lagghu' jhuko'en. Bukana lagghu' panyaman. Maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èparèngana rejekkè ta' ghâ' sampè' sataon. Mon bâdâ lagghu' aberri' sè biyasana bâlânjhâ 20, sè biyasana aberri' pèssè 50, lagghu' parèngè 200. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè biyasana 50 langsung berri' 200. Koro sakalèyan lagghu' Asyura. Iyâ, kalagghun polè, enten berri' 20 polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Pajembhâr, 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 pajembhâr. Lagghu' pajembhâr. Maka sareng Allah ta' kèra èpapeggâ' rejekkèna sareng Allah. Wassa'allahu rizqahu sanah. Bhâkal èpajembhâr rejekkèna sareng Allah salama sataon. Amin ya rabbal. Saka'dinto jhughân èanjurraghi sareng para ulama. Bâdâ 10 sè èanjurraghi sareng para ulama. Akadhi mandi lagghu' neng Asyura. Abdhina bân arè mandi ampon, èngghi tinggal lagghu' mandi kèng kennèyan amoljâ'aghi Asyura. Èsonnata èanjurraghi jhughân acella'. Èanjurraghi jhughân lagghu' asodako. Èanjurraghi jhughân lagghu' aziarah dâ' ka para ulama. Èanjurraghi jhughân lagghu' silaturahmi. Èanjurraghi lagghu' jhughân, èanjurraghi lagghu' ngosap sèrana orèng yatim, tapè jhâ' karo ngosap malolo. Parèngè obâng jhughân. Allahumma sholli ala Muhammad. Èsonnataghi lagghu' nyandhâ' orèng sakè'. Kèng mon nyandhâ' ka orèng sakè' para tan-tarètan, èngghi anu. Dhâbuna Rasulullah ka'dissa', "Dawu mardhakum bis," tambâi orèng sakè' nèka kalabân sodako. Kèng duwâ' nèka. Partama, mon orèng soghi, nèka tambâi mon bâdâ orèng soghi sakè', tambâi kalabân sodako. Dâ' remma makalowar asodako, "Ya Allah, abdhina sodako terro atambâ kalabân sodako," ka'dinto. Kèng mon orèng mèskèn para tan-tarètan, mon pas soro sakè', soro asodako, iyâ. Kassa sakè' kèng mon kèr-pèkkèran bun ana'. Dhâddhi, "Dawu mardhakum bis sodako," mon orèng mèskèn nèka sakè', tambâi kalabân sodako, artèna èsodako. Napa polè pas sodakona ra-mèra ka'dissa'. Insyaallah bârâs ka'dissa' para tan-tarètan. Bârâs, insyaallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bârâs palengngenna. Lagi apa, Bang? Sakè' ya, Jong, palengngen kok, Jong. Tambâi, tambâi. Kalabân parèngè sè ka'dinto ra-mèra, insyaallah langsung bârâs. Mon orèng soghi, "Dawu mardhakum bis sodako." Mon orèng sakè', orèng soghi sakè', nèka tambâi kalabân asodako. Bânnè sodakoè. Pakalowar pèssèna. Insyaallah èparèngè lagghu' nèka mon bâdâ orèng sakè', èntarè, sodakoè. Sodako. Malar moghâ èparèngè taufik bân hidayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân malar moghâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka mator sakalangkong sadhâjâ dâ' ka para panitia, malar moghâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân mator sakalangkong atas rabuna Hadratus Syekh Kiai Haji Anwar Thohir, beliau ka'dinto kaka' kellas abdhina neng Yaman, kaka' kellas abdhina Yaman, bân lebbi abit polè neng Yaman, malar beliau insyaallah ngèssèna ceramah, ghi' buru beliau ceramah, ghi' buru ka'dinto. Ghi' buru aghâjâ' ka'dinto. Ta' bhântaan. Beliau insyaallah ka'dinto sè ngèssèna mau'izah.